ইমান আছিলে নাই। তাৰ পৰাহে আমি ভেৰিয়াছ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন পইণ্টতে আনি তুলি বিতৰণ কৰি আছোঁ। আজিও কৰি আছে। টিল টুডে আমাৰ ফালৰ পৰা 2,85,000 আমি পুলি দিয়া হৈ গ'ল প্ৰত্যেকটা জেগাত। কিজানো আমাৰ ফালৰ পৰা আহি পাইছে চাগে চেলাৰ ব্লক, এইটো আমাৰ হাওৰাঘাট ব্লক আণ্ডাৰত পৰি আছে চাগে। হ'লেও এইটো চেলাৰ ব্লকে তেওঁলোকে কালেক্ট কৰি ল'ব, তেওঁলোকে বুজাব তেওঁলোকক কেনেকৈ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰিব লাগে। হ'লেও যে আজি যে আপোনালোকৰ কাৰণে ছাৰ যে মাতিছে, মই অলপ সৰু সৰু কৈ, মই ইমান এক্সপাৰ্ট নহয় আৰু হ'লেও যোনটো নিয়ম মতে মই কৈ দিছোঁ। আৰু কিছু লিডাৰতে চব লিখা আছে যে 60 স্পেচিছ আছে। হ'লে আমাৰ বৰ্তমান চাৰি পাঁচটা স্পেচিছ আছে। আপোনালোকে ৰেজিষ্টাৰ কৰিবৰ কাৰণে এইটো বেক চাইডত আছে, একদম সৰুকৈ লিখা আছে। Back side. Please register yourself at aba.assam.gov.in. Back চাইডত আছে, একদম সৰুকৈ। আৰু যদি ইয়াৰ পৰা যদি কৰিব নোৱাৰে, মই ছাৰক অলপ পিছত লিংক দিম। লাগিলে আমাৰ এই দেৱান ছাৰৰ কাৰণেও দিম। আমি লাগিলে ইয়াত মিটিং শেষ হোৱাৰ পিছত আমি এইটো কৰি ল'ম। Registration, new registration. যোৱাবাৰ যোনে ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰা আছে, এইটো ৰিনিউত যাব। ইয়াৰ পিছত যোৱা বছৰ যোনে কোৱা নাই, এবাৰটো নিউ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন হ'ব আৰু। ইয়াৰ পিছত আপোনালোকে এইটো নিজৰ মোবাইল নম্বৰ দিব লাগিব, OTP আহিব, আকৌ এইটো OTPটো আকৌ টিপিব লাগিব। ইয়াৰ পিছত আপোনাৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন ছাকচেছফুল বুলি ওলাই আহিব আৰু তাত ID থাকিব, ID number ওলাই আহিব। ইয়াৰ পিছত পাৰ ইণ্ডিভিজুৱেল আপোনালোকে দুটা দুটা গছ পুলি পাব পাৰ ইণ্ডিভিজুৱেল। আৰু আপোনালোকে ৰেজিষ্টাৰ কৰিব, হ'লেও পাৰ ইণ্ডিভিজুৱেল দুটা দুটাকৈ পাব। আৰু কোনোবা যদি ফাৰ্মাৰ হিচাপে, ফাৰ্মাৰ, তাৰমানে BDOটো হাওৰাঘাট আণ্ডাৰ কৰিব নেকি, চাবিলাংচ' আৰু হাওৰাঘাট আণ্ডাৰ কৰিব। কোনোবা তাত যদি মাটি 10-20 বিঘা আছে, সেইটো ফাৰ্মাৰ হিচাপে ৰেজিষ্টাৰ কৰক, 1000 হওক, 3000 হওক, আমি বিৰিয়ানী গছটো আমি দিব পাৰিম। তাৰমানে ফ্ৰুট বিয়াৰিং বুলি নহয় আৰু, কমাৰ্চিয়েল কেছ হ'লে মেহগনিটো দিব নোৱাৰে। এইটো চেগুনৰ নিচিনা আৰু, হাৰ্ডউড হয় এইটো। পিছত 15 বছৰ পিছত হ'লে ভেলুটো চেগুনৰ নিচিনা হ'ব। তাৰপিছত অলপ IB কেম্পাছত অলপমান আমি লৈ দিম আৰু, সেইটো মই 10-20টা পুলি আনিছোঁ। আৰু বিশেষ ক'বলগীয়া নাই আৰু, খালি আমি এতিয়া ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰিব লাগিব আৰু। এই 15 তাৰিখলৈকে সময় আছে। ইয়াৰ পিছত যেতিয়া আপোনালোকে লগাব, ডিউৰিং প্লান্টিং সময়ত এইটো কি কয়, এইটো চেলফি ল'ব লাগিব। ছাপ'জ আপুনি এইটো লগালে, চেলফি লৈ পেলাই আকৌ এইটো গেপতে আকৌ ফটোটো আপলোড কৰিব লাগিব। এইটো নিয়ম মতে আৰু। সেইটো কাৰণে এইটো বহুত ভাল ষ্টেপ লৈছে আমাৰ Government of Assam, under the leadership of আমাৰ chief minister Himanta sir আৰু আমাৰ CM, আমাৰ কাৰ্বি আংলং আমাৰ CM sir যেনেকৈ ইনিচিয়েটিভ আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট দিছে, গোটেই ফেমিলি আমাৰ কাৰণে এখন মানে এইটো পাব্লিক ডিমাণ্ড চবৰ কাৰণে এইটো মই কৰিছোঁ, চবে ছেটিছফাইড। আৰু মই আমাৰ ফালৰ পৰা যে ছাৰৰ কাৰণে যে এইটো যে ষ্টেপ আজি আপোনালোকক যে মাতি পেলাই যে অলপ যে আমি যে ইণ্টাৰেকশ্যন হৈছোঁ, এইটো খুব ভাল ষ্টেপ হৈছে। এইটো ইমান কৈ পেলাই মই মোৰ বক্তব্য ইমান সামৰিছোঁ। মাননীয় সভাপতি ডাঙৰীয়া, সভা উপস্থিত থকা আমাৰ ACF ডাঙৰীয়া, লগতে আমাৰ ডেনাৰং town committee chairman Pradip Ingti ডাঙৰীয়া, লগতে BDC chairman আৰু বিভিন্ন PSৰ পৰা অহা আৰু মণ্ডলৰ বিষয়ববীয়াসকল, আজি যি কাৰ্যসূচী অলপ আগত আমাৰ ACF ডাঙৰীয়াই আপোনালোকক স্পষ্ট ভাষা দি আপোনালোকক বুজাই কৈছে, কিন্তু আমি সদায় বছৰে আমি গছ পুলিটো আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে আমাক দিয়ে, কিন্তু আমি যেনেদৰে আমি যত্ন কৰিব লাগে এনেদৰে আমি যত্ন কৰিব পৰা নাই। কিন্তু আমি এবাৰ যি চৰকাৰৰ যোনটো প্ৰগ্ৰাম, এই প্ৰগ্ৰামটো আমি ছাকচেছফুল কৰিবই লাগিব। অকল ইয়াত বুলিতো নহয়, আমাৰ অসমত মানে 3 কৰোৰ প্লেণ্টেশ্যনৰ প্ৰগ্ৰাম আমি এইটো সফল কৰিব লাগিব। যোৱাকালি আমাৰ CM ডাঙৰীয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, তেখেতে আনুষ্ঠানিকভাৱে ইনগ্ৰেল হিচাপে প্ৰগ্ৰামটি কৰিলে, কিন্তু আমিও আমাৰ সমষ্টিৰ পৰা সকলোৱে আমি এই যি ধৰণে ইয়াত গাইডলাইন আছে, এই গাইডলাইনটো আমি ফ'ল' কৰিব লাগিব। এতিয়া মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যিসকলে ইণ্টাৰেষ্টেড আৰু যিসকলৰ মাটি আছে, অলপ আগতে কৈছে যে আমি এইবিলাকক আমি গোটেইখিনি আমি এইবিলাক সফল কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ হাততে আছে। আমি নিশ্চয় আমি আমাৰ এই সমষ্টিৰ সকলোৱে খেতিৰ লগত জড়িত হৈ আছে আৰু আমাৰ কাৰণে গছ ৰোৱাটো ডাঙৰ কথা নহয়, কিন্তু অলপ যত্ন কৰিব লাগিব। চৰকাৰৰ নিয়ম আছে, কিন্তু মোবাইলত যোনটো এপ আছে, সকলোৰ ওচৰতো মোবাইল আছে, তে অলপ পিছত হ'লেও মানে আমাৰ ACF ডাঙৰীয়াৰে আপোনালোকক এই লিংকটো শ্বেয়াৰ কৰি দিব, যাতে যেন আমিও ভাবিছোঁ যে আমাৰ ডকমকা ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰ, ACFৰ আণ্ডাৰ আমি বিশেষকৈ আমাৰ নমাটি সমষ্টি আমি এনেধৰণে আমি গছ ৰুম, যাতে বেলেগ সমষ্টিৰ পৰা আমাৰ সমষ্টিয়ে বেছি গছ ৰোৱাটো ছাকচেছফুল কৰিবৰ কাৰণে আমি কম্পিটিশ্যন লাগিব লাগিব আৰু এই কম্পিটিশ্যনটো সফল কৰিবৰ হ'লে আমি সকলোৱে একেলগে আৰু যি গাইডলাইন আছে, সকলো গাইডলাইনটো আমি ফ'ল' কৰিব লাগিব। আমি দেখি পাইছোঁ যে গছ ৰুলে কি কি লাভ আছে। আমি সৰুৰ পৰা পঢ়িয়ে আহিছোঁ আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে তো আমাতকৈ বেছি জানে যে গছ এখন ৰুলে তাৰ বেনিফিটটো কি কি আছে, আমি সকলো গম পায়। গছ এখন ৰুলে আমাৰ স্থান জাগাবিলাকো ধুনীয়া হৈ থাকিব আৰু লগতে গছ যিমান ৰুৱে আমাৰ অক্সিজেনটো ইমানে হয়। আমি আগৰ পৰা শুনি আছোঁ যে গছৰ প্ৰতি যদি আমি যিমান মৰম কৰে, আমাৰ স্বাস্থ্যবিলাকো ইমান ভাল হ'ব বুলি কয়। সেইকাৰণে মই আজি এই প্ৰগ্ৰামটো আমি প্ৰশিক্ষণ হিচাপে আমি প্ৰথম হিচাপে আমি লৈছোঁ আৰু লগতে আমাৰ ACF ডাঙৰীয়াৰ এদিনা ফোনৰ লগত মই যোগাযোগ কৰিছে আৰু তেখেতে আমাক সহায় কৰিবৰ কাৰণে আজি আগবাঢ়ি আহিছে। লগতে আমাৰ ৰেঞ্জাৰ লাগে, হাৰলংপি ৰংফা, তেখেতেও আমাৰ ওচৰত আহিছে। আৰু গছ পুলিবিলাক আমি কিমান আমি যাতে ৱেষ্টেজ মানে কিবা কৰিব নালাগিব, আমি যিমান ৰুব পাৰোঁ ইমানে ৰুব যাব। ইয়াত বিশেষকৈ আমাৰ ডকমকা ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত বিভিন্ন জেগাৰ পৰা ইয়াতে গছ পুলিবিলাক ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰি আছে। কিন্তু আমাৰ ইয়াত ওচৰত আছে, আমাৰ মণ্ডল সভাপতি আছে, আপোনালোকে কিমান গছ কিবা লিষ্টবিলাকে দি দিব যে আমুক PS-ৰ পৰা আমি 100টা ৰুম, 100টাই আপোনালোকে লিষ্ট দিব যে নাম বেনিফিট। আৰু কিছুমান গাইডলাইন যদি আৰু গাঁৱত আহি আৰু ৰাইজৰ ওচৰত যদি আৰু বুজাব লাগে, লগতে আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ বিষয়ববীয়াসকলে যাব, লগতে আমাৰ যিসকল ইয়াত উপস্থিত আছে, তাত গাঁৱৰবিলাক গৈ মানে গাঁৱৰ মানুহবিলাকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি এই গাইডলাইনৰ ভিতৰত আমি সফল কৰিব লাগিব। তো ঠিকে আছে, আজি বিশেষ আলোচনা কৰিবৰ ইয়াত নাই, কিন্তু আমি এই প্ৰগ্ৰামটো আমি সকলোৱে ছাকচেছ কৰিব লাগিব আৰু নিশ্চয় আমি যেনেদৰে আমি আজি আপোনালোকে ওলাই আহিছে, নিশ্চয় আমি ছাকচেছ কৰিব পাৰিম। আৰু ইয়াত গাইডলাইনবিলাকো আছে, কিছুমান আছে, ইমান ধুনীয়া লিখিছে। এই ধুনীয়া লিখাবিলাক আমি আৰু ধুনীয়া কৰিব লাগিব, হয় নে নহয়? एक पेड़ माँ के नाम। एक पेड़ माँ के नाम। ইয়াত ভালকৈ যি চৰকাৰে যি পদক্ষেপ লৈছে, আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া যি ধৰণে মানে প্ৰগ্ৰাম আঁচনি লৈছে, সেই আঁচনিটো আমাৰ কাৰণে আজি আমি তেখেতৰ নেতৃত্বত আমি কাম কৰিব পাইছে, আমিও মানে বহুত মানে লাকি হয় বুলি আমি ভাবোঁ। তো সকলোকে মই আজি আপোনালোকক মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু লগতে আপোনালোকক এই প্ৰগ্ৰামটো ছাকচেছফুল মোৰ ফালৰ পৰা ভৱিষ্যত কামনা। kardom Karbi Anglong Live kelang rap atum don, pini itum Karbi Anglong Live team pen sitame non nelitum kedo abangke Jormon Teron arong di. Ladak Jormon Teron arong, dak Teron arong amatsi nelitum dolo, dak Teron hem amatsi, dak abangke Teron hem ahidi ajai lo. Ilitum choro ponvek nangji Karbi Anglong Autonomous Council along non kikibom EM, Water Resource lapen Tourism Department along in charge akehai Ritesh Enghi lapen ladak Nomati constituency binai nil phan lena en beda. Nomati constituency pen kechotodoi MAC lo, non abang EM lo alangli. Alangliphan dak arat atum Kangthilangso ahavar arat atum, mate dak Panjuri arat atum kaike mate chi choro ponvek. Athema chu kedamtang alam ki sitame Kangthilangso alam ki ahut jasemet hala abhinil aphan labangso kepathi, labangso ahut, ladak ahavar pen ke penang an ariso asarmar rong asar pen chenglok, Kangthilangso ahavar ke penang an pinsomar pu atum aphan anke police atum si ingnang ponlaplo. Anke adon tin ta hai kebai muve, sok ke muve, hangju anpinlo. Athema so-arlo atum det ke sok ta chotiki thekthe, hai ta bai thekthe, alanglitum ke sok si echot thekji. Sitame EM alangli kanghon kangjinso pen aningkanvang sitame dak Panjuri ahavar, jasemet Kangthilangso ke kepho alam ki adon tin atum aphan sitame tractor pen alangli aning amena medu pensi tangka maha sitame cherapdunbomlo, sok ta pa-ebomlo. Latum ta sasi penang asengkan apharman sitame alangli amena ana sai dokok sitame ladak an vangsi pini ladak Teron hem mate dak Teron arong dak amekar atum pen kadokave nimarli atum pen dak rong asar mekar asar donrap atum pen riso ejang atum pen thurpaksi ladak aning arong chipilo. Athema jasemet non abangke barla apor sok ke-e nangji apor lo. Lapen neli ke laso dorap nelitum, nelitum ahavar jasemet Kangthilangso ahavar ke, Panjuri ahavar ke la do jo an ke nelitum non amat ke har pu ahormu medicine ahormu en-e pinlang. Lapen asok sitame mepepik lasi ilitum choro ponvek nangji, MAC mate EM sir, Mister amena si japonlo, lason dak si amena alanglitum Okreng ahavar sitame penang an alangli sok ke-e pu sitame japonlo. Athema penang an atum abangke aningkanvang sitame adhi si pilap titi, lasi adhi pipera mena jongsi thur pen, mena jongsi jakong horang pen jongsi ilitum sok-e ponlo pule ilitum si ale chelong ponpo. Laso alangli kapinkhat pon mepik lasi alangli anarni keso sitame amena sok nang-edunlo. Si ilitum sitame Karbi Anglong Live pen sitame dak hidi nangsunun phutlo lapen alangliphan ilitum aphan sitame choro ponlo. Pini dak Bithilangso ahavar along dak party workers Densing Teron ahem sok ke-e nelitum homosti MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council along EM Ritesh Enghi akehai alangli kheti keklem kaiketa aning hangpik ha bihek pen sitame lasi non an sitame apor chipisi chu ahopta Gojalipara along Premson Phonglosa ahem sok-e damlo. Hadak ta party workers ahemlo. Puthot pini arni apor che-ensi dak Bithilangso Densing Teron ahem sok ke-e ajai mek along nangpalidunsi kadokave party klemrappet akorte ingjir atum pen, mondol president atum pen kadokave aphan japonsi pini dak sok ke-e alir alon pidunlo lapen non sok-e bomlo. Lasi nelitum kachoro nai abang lahelo, alangli Enghi sir rat aphan kaiketa kachitengni un-e lapen rat atum kheti klem nangji lapu laso kepachihungji laso awareness aphan kadokave aphan jo laso ahidi along pensi kadokave aphan sitame paklang ponlo je bihek pen pu sitame jo sok ke-e kam keklem lahai akam abangke chitengni nangne, monenphi kevangjilang arni pu sitame lason thotsi ako klembom nangji pu akamatha pensi pini kadokave party atum pen nangjasi dak Densing Teron ahem sok nang-elo. Lapen rat atum sitame dak Bithilangso ahavar arat atum sitame penang an atum nangketudunlo lapen kadokave ta Enghi sir aphan aning chingsampiklo je lason asai keklem pon kejapon theklong abangke. Langlo pini dak la Hansehem arit adik en abangke dak la neli Teron hem, Densing Teron ahem lo. Tame laso arni pini sok-e kepatang, laso patang arni abangke choro re de, alangli non tourism EM lapen te ko lapu water resource EM, Ritesh sir ko anon non rat atum lo laso nangchepadukdun. Laso arni nangpelitangdun. Det pen. Rat atum lo nangchepadukdun. Nangtang pen. kaduk si sok nangkehidun. Bang dak sarpi sarpo atum along pen, badang pen pu ladak la Ejang atum along pen lason thak nangchepadukdun. Lason thak Nomati EM, Education sir aphan choro ne. Laso aphuthak abang ke, lason thak ke asontin along tame akesung, laso keduk along tame ba kopine, pine biya along puno ba ason ason along akam jam along tame laso kacherapdun. Laso bang aphuthak abang ke EM sir la non Education sir ke along tin along ta kachetodunde pu ke ave. Lason aning kimi ba lason kaching kimi, lason EM sir abang ke mo aphi la tame chimo me ba chepatimo me ba ning mo aphi ta chemathathe pu ta un-e. Di lason dak non lason pini ladak arit along ketang along nangchepadukdun abang ke. La-an rat atum ta la-an ke aning kangsam, bante ko dak methang ni adhi kiten vek abang tame di ning kangsam la-an ke ning sampiklo. Ai, ta choro parlo. Koson lo, ning arong lo ma? Ning arong lo. Oh, ante pini koson lo EM sir abang apot? Choro parlo sir aphan. Anani koson sok nang-idun apot. Te nangtum ke nasor ne? Nangtum abang? Nangtum ke dak yo, Rongchehon asor. Rongchehon asor. Oh, mama lo nangtum ke sok nangkidun ke pini ke? Do-o lo sok kan lo. Oh, pi asok lo ante pini nangtum ke abang ke? Amen chini ma? Ronjit asok. Ronjit asok. Dak ke harpi nangne ma? Harpi nangne ta ho. Oh, solo arni sose ma? Solo. Oh. Choro parlo. Ani ya, kuchu pai di. Koson lo pini ke EM sir amena vangphutsi sok nangkidun koson lo, ning arong lo ma? Oh, ning arongsi an do. Pini ke ma rit lo ante? Teron hem tang ho, sok-e patang tang ho. Oh, sok-e patang. Oh. Sok-e dun jo. Rong asar hem lo ma, ma? Rong asar hem lo. Oh, amen koson ne? Den Teron tang ho. Oh, pini mama lo nangtum rong basapi ta do ma? Oh, basapi ta dolo. Gaonbura ta dolo. Oh. Ning arongpik an pini. Oh, pilo puji EM sir aphan? Sir abang ning arongpik an lo. Sir, dak non son kevang ke ko-an ne ning arong lo. Oh, rong nanglitum la ningkanvang sok-e, koson lo ali, Dorai Silong theklong. Dorai Silong ke theklong ali ajat he. Oh. Dorai ajat ke pupe ke lason bigha ajat si ke pupe. Oh, bigha along ko-an lo? Bigha along. Kusuman ke 12 mon do, kusuman ke 10 mon do. Oh, harpi pedet ta he? Oh. Harpi ti an susi. An susi lo di. Oh. Oh, ning arong lo ma pini ke? Ning arongpik an do. Oi. Lahai ke harpi pelo ho do ke. Harpi pelo di do jo ke? Lahai sok ke bepik pik lo. Bepik. Ekdom Ronjit asok lo mati. Oh. Ekdom si abu he. Oh. Kerep sek bo. Lalo sok nangnamji pulote lapusi nangnam nang. Lapusi nangnam nang. Oi, do, choro parlo ni. Ebha keme jo. Oh. Nomati along ilitum kachinghon nai. Oh. Sir ite sir alangli Teron hem ahidi along sok-e patang alangli. Oh. Apor keme pen. Oh. Ilitum aphan kachinghon nai pen alangli nangchetong nilo ibom lo. Oh. Lapen angko dak nelitum adai serong ta neli hem ta sok-e do. Oh. Seta haladak ta alangli ta nangkimpo. Lasi neli choro ta athai avelo, seta lason dak tha ka mane MEC, mane ilitum non kethurmi atum la-an sose chepaduk nanglang, sir mata non ta dolo. Oh. Lasi an sose alangli, la-an sose alangli ta arnam angno pen, neli chohang abang an pulo, Oh. Alangli ta choklem chodam kadokave an sose angko alangli ta party dotik an ke alangliphan ta rat atum chetupo pusi, neli ahin pen chorolo adai serong parong.